Keskellä. Ja keskellä. Kaikille tere hommikust. Kuule, laulge seda laulu. Näete kõik ilusti, jah? Ilusti. Aga kus see rütm on? Ma ei tea, kui muusika ei saab aru. Aivar aitab meil alguse ja. Peale siis. Mai. Nii on, on nii. Aga Rauno nüüd räägib vahepeal, et kellele see laul siis mõeldud on? Ei, me loolame selle vanasele. Vanase võiks kuulata natukene. Stoppeli! Oota, ma pean kaks kätt võtma. Võta kaks või kolm kätt. Vahepeal ühe kamba või teisega. Üks, üks, kaks, kaks. Sa kontrolli ka. Kõrvaks eelmisest lendamid. Ei olnud. Ei olnud, Anni. Aivar aitab meid ilusti järjelda. Jah. Oli õige või? Arenguruumi õnnega. Sa Gunnar vaatad seda. Täna on aega ja Rauno, Gunnari ja Jaanika ja Rannit ja Eljase karate. Mis see? Karaoke. No tuleb, ei tule. Kohe tuleb. Ma ei saa käsi tasku penne välja võtta, pärast plaksus, käed kümmet. Jah, nii on. Tulla juba. Nii on. Nii on. Nii. Thank you.